La préparation athlétique, elle a été bien faite par le préparateur physique qui est devenu aussi mon adjoint, avec aussi mon adjoint aussi en tant que joueur qui va nous apporter l'expérience nécessaire, ce qui est très important. Et je vous dis, on se prépare physiquement, on se prépare aussi techniquement, tactiquement. On travaille, il y a des erreurs, il y aura toujours des erreurs, ça sert à ça justement le travail. Et on n'est pas les meilleurs, on sait très bien qu'il y a pas mal de soucis au Watt, que ce soit financier, que ce soit autre. Mais tant pis, on croit en notre chance et on va se battre pour au moins se maintenir. Ça va vraiment pas être facile. Toutes les équipes sont compliquées, mais justement, nous on travaille, on pose notre tête dans le travail. وان شاء الله يكون خير. اش غادي نديرو؟ نتكلوا على ربي ونخدموا، c'est le plus important. نشكر الشيخ على الثقه اللي دارها فيا، parce que c'est pas facile باش تلقى un entraîneur يدير فيك confiance ويديرك معاه en tant que joueur en même temps هاك في staff. هو مشكور على الشيء هذا. حاجه الزوجه، احنا les joueurs نقول لهم يعطيكم الصحه على الفوز هذا اللي داروه، على المجهودات اللي راهم يقوموا بهم، parce que c'est pas facile une équipe اللي بالك الناس كاع ما كانش دايره فيها ثقه، ما دايرش فيهم confiance، des joueurs صغار، des jeunes joueurs، mais الحمد لله بالخدمه، بال sérieux تاعهم، بينوا باللي يقدروا.